Beberapa hari ini aku lagi gak enak badan nih guys. Ngerasa meriang, flu dan juga batuk karena cuaca di luar lagi gak bersahabat. Pas aku search di sosial media aku menemukan madu Fluba Anaba ini herbal yang cocok untuk ngatasin rasa sakit aku. Sudah mengandung madu, ekstrak kencur, ekstrak jahe, ekstrak biji adas dan juga minyak peppermint yang bermanfaat untuk meredakan flu, batuk, pengencer dahak dan juga badan meriang. Bisa diminum langsung atau dicampur dengan air hangat. Dikonsumsi 3 kali sehari 2 sendok makan dan diminum sebelum makan dan 2 jam sesudah makan. Rasanya manis, sedikit pedas, aroma normal, berwarna coklat dan berbentuk cair. Bikin tenggorokan hangat, lega, jos, plong juga semeriwing.